igwa po kita kisaro na nagadan kang ining simanang ini na bali na day na po nga ni ini nakaabot sa ospital dahil po sa severe dehydration. Mhm. So, sain po haling barangay naman initabi, engineer? Hali po ini sa barangay Gaba kang Rapu-Rapu. Kataning lang po ini kang barangay Manila na nagkainot po kitang kaso duman sa Rapu-Rapu. Opo, magkataning na barangay. So, duman tabi, engineer, sa barangay Manila, igwa naman ning enot bagang casualty, over? Opo, nagkaigwa na po kita dumanin dua na nagadan po dahil sa severe dehydration. Pagkatapos ay yun nga ni po, bali sa ngunyan, dakol po ang aksyon na pigigibok ang Albay Provincial Health Office. Sa ngunyan, igwa man po kita ning medical team ay yaon po sa Barangay Gaba ngunyan po.